Nyob zoo sawv daws na yom, ntawm no kuv los hais txog me ntsis qhov npa ham los qhov teeb meem txog ntawm cov subscribe ntawm pheej thim thim na yom. Ntawm kuv los qhia me ntsis rau peb cov ib txhia tsis tau paub thiab cov twb paub los kuj tsis ua cas yom, peb mloog ua ke xwb. Yog nej xav tias kuv hais yog no los peb ho yuav, tias xav tias kuv hais tsis yog no los tsis ua cas na yom. Yog no peb los mus saib mus mloog ua ke yom, kuv xav hais txog tias peb cov YouTube ua cas thiaj tsis thim no yom, peb cov neeg tiv tam ntawd na yom, lawv tiv tam peb tag los thiaj tsis thim, peb mus tiv tam lawv tag los thiaj tsis thim na yom. Peb yuav mus ua li cas no na yom. Qhov no ces nws kuj yog ib qho kuv pom peb cov Hmoob pheej hais tias koj niam tiv tam kuv, kuv tsis tiv tam koj, los tias kuv tiv tam koj tag, koj tiv tam kuv tag ib pliag mus muab thim rov qab tag lawm yom. Qhov no mas nws kuj tsis yog thiab. Qhov no ces yeej yog peb, nws yog li no na yom. Yam tias peb saib los video li tsis txog li 5 nas this tej ces peb twb nias lawm na yom. Peb twb nias lawm ces nws thiaj li tsis laib na yom. Yog tias peb xav kom nws tsis thim no mas peb yuav tsum saib lawv video li kom txog li 5 nas this na yom. 5 nas this los yog tias 5 phút na, peb mam li nias tiv tam los yog nias subscribe đăng ký rau lawv na yom. Thaum no yog thiaj tsis thim os. Thaum 3 nas this ntawd no mas peb nias like, peb 4 nas this ntawd peb nias like na yom, 5 nas this ntawd na no ces peb nias tiv tam na yom. Thaum no ces nws thiaj tsis thim na. Yog tias peb saib tsis txog, peb saib li 1 nas this los yog tias twb tsis txog 1 nas this tej lauj no, los yog tias 1 nas this los 2 nas this tej peb tseem muab kiv kiv thiab na, peb tseem muab video kiv kiv thiab ces muab view view li ntawd na yom, ces nws tsis laib na yom. Txawm koj tiv tam tag nws laib tab sis ib me pliag los ib me chim tej ces los tias ntev tsawv ces YouTube lawv mus kuaj kas txog tej ces lawv muab thim rov qab tag lawm no na yom, lawv muab tso poob tag lawm no na yom. Ces qhov no ces kuj yog ib qho xav hem uas los ib qho teeb meem uas peb cov ua YouTube tshiab tshiab na yom, peb nyuam qhuav muaj neeg tiv tam tsawg tsawg xwb los peb pheej ua pheej nqis pheej ua pheej nqis no ces peb tsis muaj lub siab ua na yom, peb qaug zog peb tsis xav ua, ces peb pheej muaj li ntawd tas li na yom. Ces qhov no kuv thiaj los qhia me ntsis tias peb yuav kom neeg tsis thim subscribe los tias cov subscribe tsis thim no na yom. Ces peb tsum tau sib pab mas peb sib pab li ntawd na yom, peb saib kom txog li 5 nas this 6 nas this tej peb txhob khuv xim nyiaj. Ces peb coj meem saib li ntawd ces peb mam li pab nias rau lawv, peb pab mas pab tiag tiag, saib tsis kiv saib tsis kiv video li yom, ces thiaj li laib na yom, thiab pab los mas txhob thim na yom. Ces yog peb saib txog 5 nas this tej ntawd no ces nws yeej tsis thim na yom. Yog tias tseem thim thiab no ces yeej yog tus ntawd mus muab thim lawm tiag tiag xwb, yog tsis yog li ntawd no ces nws yeej tsis thim na. Yog peb saib txog 5 nas this tej nce mus yog peb saib tsis kiv video li ces nws yeej tsis thim ib zaug li na. Kuv kheev nrog neeg Nyab Laj tej ua ces lawv ua li ntawd ces yeej tsis thim li na. Subscribe ces koj cov neeg tiv tam koj ces yeej nce mus li xwb. Yog tus twg tseem thim thiab no ces yeej yog lawv dag yus los ces lawv saib tsis txog los ces lawv muab thim lawm tiag no na yom. Qhov no ces nws kuj yog li ntawd xwb. Nws yuav tsis yog hais tias lawv mus muab thim los kuv mus pab koj tag koj mus pab kuv ib pliag mus muab thim lawm no na yom. Kuv pheej pom peb txhia mas peb Hmoob mas peb hais li ntawd na yom, pom pom coob coob tus phooj ywg lawv pheej hais li ntawd, cov YouTube tshiab tshiab tej neeg tiv tam tseem tsawg tsawg na yom, ces peb pheej hais li ntawd ces qhov no nws kuj tsis yog li ntawd thiab. Ces nws kuj yog lawv saib tsis txog yus li qhov YouTube lawv khaj maim los yog tias lawv muab yus li video saib lawv muab kiv kiv xwb lawv twb muab nias lawm no ces nws li ntawd na yom, nws thiaj li thim xwb no na. Ces qhov no kuv los hais me ntsis rau peb kom peb paub peb sib pab, peb sib pab tiag tiag thiaj li tsis nkim nkim peb lub sij hawm yom. Peb twb khwv khwv ua los txog kawg tseem thim tag ces ua rau peb qaug qaug zog peb cov YouTube. Peb nyuam qhuav ua tshiab no ces nws tsis tau muaj neeg tiv tam coob ces nws yuav ua li ntawd ces peb qaug zog yom, ces peb sib pab ces peb sib pab tiag tiag. Los qhia me ntsis rau peb cov tsis tau paub yom, thiab cov paub los kuj tsis ua cas yom, peb mloog ua kev kawm tej. Kuv hais tsis tau zoo no los nej ho zam txim thiab yom, leej twg hais tau zoo tshaj los ho pab koj kham kib khan hem tej thiab. Peb thiaj tau pab poog rau qhov tshiab yom. Thiab ib qho ntxiv mas peb txhob xa link yom, peb xa link no mas lawv ib txhia lawv kuj tias YouTube paub thiab, lawv yuav raug YouTube muab thim subscribe thiab no yom, lawv paub tias peb mus sib pab tiv tam li ntawd ces nws txhaum YouTube txoj cai thiab ces peb xa duab ntawd peb mus nrhiav lawv li duab xwb no yom. Ces kuv yuav los toj qhov no mus na yom, ces kuv yuav los mus qhia txog qhov tias yog lawv xa raws li duab tuaj rau peb ne, peb mus nrhiav tsis pom, peb yuav mus nrhiav qhov twg qhov twg thiaj pom tag nrho lawv cov xoo ntawd los yog tias lawv cov kênh ntawd na yom. Peb mus saib ua ke na yom. Qhov no ces ua ntej ces peb nkag rau hauv YouTube na yom. Ua ntej ces peb nkag rau YouTube no na. Peb nkag rau YouTube ua ke yom. Thaum no ces nws tawm los no na yom. Nws tawm los no ces peb mus saum qhov qhov saum no na yom. Peb mus ntaus ib xoo tias Hmoob. Hmoob channel no xav. Thaum peb mus qhov no na yom, peb mus qhov no ces nws yog tias nws tawm qhov no no ces peb cia mus kiag tiv qhov no xwb los laib, yog tias nws tsis tawm qhov no na yom, nws tsis pom muaj ntawm no li no na, ces peb yuav mus rau qhov twg na yom. Nws tsis muaj rau ntawm no no ces peb nrhiav nyuab na ces peb mus kiag li no, nrog kuv mus ua ke na. Peb mus rau saum peb lub cab saum no na yom, peb mus rau saum tim no na. Peb tiv ib teg rau tim no yom. Ces thaum no nws yuav tawm los no na yom. Nws tawm los no ces peb mus rau saum qhov thib ib saum no na yom. Qhov no mas kuv lub yog ntawv Nyab Laj xwb na, kuv muab pauv ntawv Nyab Laj, kuv yog neeg Nplog tab kuv muab pauv ntawv Nyab Laj ces peb saib ua ke na yom. Ces nej mus raws ib yam kuv no xwb na yom. Thaum nws tawm no ces peb tiv ib teg rau saum no na yom. Thaum no ces nws tawm no los thiab yom. Nws tawm no los ces peb mus rau qhov tawv kam no, qhov no ces qhov lus Nplog yog thaj mốt no yom. Mus rau qhov no na. Mus rau qhov no. Peb mus ib teg rau hauv no yom. Thaum no ces nws tawm los no na yom. Nws tawm tias tag nrho cov video, tag nrho cov xoo nyob qhov no los tias cov kênh qhov no, tag nrho cov nam uas koj muab cov nam phim ne, cov phim ces cov nam na yom, los yog tag nrho cov video tej los yog cov nam koj muab tso koj tus zais xav fab los yog tias koj cov video lawv muab tso rau tom lawv ib qho kom koj mus saib coob coob ntau ntau tom na ces qhov no na yom. Ces peb nrhiav xoo ces peb mus rau qhov tias qhov kênh no na yom, peb mus rau qhov no na, teg qhov no na yom. Teg qhov no ces nws tawm los no na yom. Ces peb mus rau pog kawg pog tom ces kaum pog tom no na, pog no na yom, teg qhov no na yom. Ces thaum no ces nws tawm du lug los rau qhov no na, tawm du lug rau qhov no ces peb nrhiav seb xoo uas peb toob kas ntawd lawv xa tuaj rau peb nrhiav ntawd seb nws nyob rau qhov twg yom. Ces peb mus nrhiav qhov no na, peb mus nrhiav qhov no seb nws yog xoo twg na yom. Thaum no ces nws yuav pom tag nrho cov xoo uas nws sau tias Hmoob channel no ces nws tawm du lug no na. Ces peb mus nrhiav seb peb toob kas txoj twg xwb yom. Ces kuv qhia me me los no xaus no rau peb xwb yom. Ces yog nej cov twb paub los kuj tsuav cov nej cov tsis tau paub no los nej ho mus saib nej thiaj li paub nrhiav yom, nej thiaj tsis nrhiav nyuaj nyuab, phwj qhov nej tsis nrhiav nyuaj nyuab na yom. Kuv qhia peb los xaus no xwb yom, peb mam ho sib caum saib rau lwm daim video tom ntej los yog lwm qhov lus tham tom ntej yom. Ua tsaug ntau yom.